I lenei taeao liugalua Samoa le ua atunuu pele, ou te fiafia ou te toe ofo alofa ia ma ou faatalofa atu ia te oe Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ia, i lenei foi taeao manino, taeao totoa o le aso ua foai mai e le Atua o Sapaota, ia, i le folauga ma le asaga a oe Samoa potopoto. E i ai le ioega ma le talitonuga, Papalii lenei le tamapaua ae le polago Samoa e a, ua vaeseuga. Le mafai foi ona tatou feiloai ma feutagai i galugalu ma peau o le ea, ia, ona o tulaga e pei ona i ai le sailiga malosi o le tino, ia, aua lava tiute ma faiva o taleni ua totofi ai oe Samoa potopoto, ia, ae o le faatauvaa o la outou auauna. Ae i lenei taeao Samoa e, ia, ua ou manatu e molimolitai atu se faamatalaga, se motugaafa, ia, aua lava lau tapuai ma lau sila maimoa i ta polokalame, ia, avea ai fesootaiga faaneionapo Samoa i lou atunuu pele e faaleoina ai le agaga o le faamalo, le faafetai i lau tapuaiga. Ioe, lenei Samoa e ua i ai le ta folauga ma le talosaga i lenei foi vaiaso sa, o le aso lua lenei ia te au i totonu o Aotearoa le aai o folauga, Aukilani, Niu Sila, ia, ma le taumafai atu, ia, i tulaga e pei ona i ai le maota gasegase nei, ua maua le avanoa o le auauna e tuuina mai, ia, se i molimolitai atu ai se motugaafa, se manatu ma se faamatalaga, ia ua lava le tapuaiga a oe le atunuu e pele ia Papalii i le tamapaua ae le polago. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, afifio mai, ioe, tala mai aao, maliu mai, susu mai le paia o oe Samoa potopoto i le Maota nei, ioe, tulaga e pei ona i ai le auaunaga faifaipea ma e le faagaloina ai lau tapuaiga Samoa, ia, tulaga lava e pei ona mafai ai ona tatou fevaaiai, fetusiai, feopotai i le alofa o le Atua, ia, i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa, e ala i le ta polokalame e pei ona tuualaga ma tufono ai Papalii lenei Fio i vaa taula mo le lua, ia, tamapaua ae le polago. Ou te faamalulu atu ma ou asuasu atu Waimalu Samoa i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa afai foi, ia, e i ai se namu e taase po o se lago e osovale i tulaga e pei ona i ai le ta polokalame i lenei taeao liugalua, o lo o faleesea tulaga e pei ona i ai le taumafai atu o le auauna faatauvaa se i molimoli tai atu le auga o aute, le autū o lagona, le autū o le lauga faatamapaua ae le polago, ia aua le sila maimoa ma lau sila tapuai Samoa ia i lenei taeao liugalua. Ae fai mai le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago, a, upu tautino, le agaga o le faafetai mai taele o le fatu o le faatauvaa o le auauna Samoa e. O a outou tatalo ma ou tulivae Samoa, ae a le tapuaiga a Pulotu? O le mafuaaga lea. Leaga e faigata ua talia e le Atua o Sapaota le tatalo a oe Samoa ma ou tulivae. Faafetai Pulotu le tapuaiga i se tala leo malie i lenei taeao Samoa, ia ua lava le sailiga malosi ma le sailiga manuia. O le autū lea o lagona ma mafaufauga Samoa o le a oo mulimuli ai lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame, ia, i le auga o aute ma le autū o le aso lenei. Aso 24 lenei Oketopa 2023 i le ta folauga ma le talosaga Samoa e, e le o toe po malae. O le aso lenei sa faapena ona toe faausuina ai ia le Palemene ma le fono mamalu o le ta atunuu, le tofi o oe ma Papalii le Tamapaua ae le polago mai le Atua o Sapaota, tapuaiga i fanua i si o ta atunuu. Ioe. Tulaga e pei ona toloa mai ai ia le fono mamalu o le ta Palemene Samoa, ia mai lena ia Setema ia seia oo mai le taeao liugalua lenei, ia ua molimauina e lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa aemaise foi o le matamata atu o Papalii le Tamapaua ae le polago o Samoa i tulaga e pei ona i ai le malae i Tiafau ma le Maota Fono o le taeao i le faatumulia. Faatumulia o lenei taeao. Mafua i se a? O le taeao lenei Samoa sa faapena ona toe faatautoina ai afioga i alii faipule e toatolu mai le itumalo o Faleata le 4, ia aemaise foi o Siumu ma le Vaa o Fonoti. Fetalaiga i le igoa matua ia Ale Ale, ia ae o le fetalaiga foi ia Tuu, ia ma le tofa ia Mauu Siaosi Puepue mai. O le molimauina lea e Papalii i Tamapaua ae le polago i le taeao lenei i le faatumulia, ia aemaise o nisi o Malo mai le Malo tele o Ausetalia sa faapena ona agai atu e molimauina tulaga e pei ona i ai le taeao liugalua lenei. Tatou te faafetai ai le agalelei o le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa faifaipea Samoa i lo ta atunuu e pele ia te oe, pele foi i lou faatauvaa, ia ma le ta tapuai aitau malele i tulaga e pei ona i ai lenei taeao i totonu o Samoa. What a beautiful Samoa. Ioe. Ai nisi o vaega o le fonotaga na maitauina e le ta polokalame Samoa i le taeao liugalua lenei. Ia, o tulaga lava e pei ona i ai le tatou talia o le toe faaeina e le Palemene mamalu o le ta atunuu aemaise o lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Susuga i le Papalii Lio Taeu Masepau Samoa. Ia, o le taitai o le vaega latou te puipuia le aiatatau a tagata, le Susuga i le Tuilaepa Sailele Malielegaoi, aemaise foi ia o le Failautusi o le Vaega Faaupufai, ia le fetalaiga ia Leala Rimoni Aiafi. Ioe. Upu tautino ua talia aloaia e lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene o le ta atunuu Samoa, ia le toe foi atu o i laua i totonu o upufai o le ta atunuu aemaise o le faaiuga a le Faamasinoga. E le o toe po malae i lau tapuaiga Samoa i le mataupu lenei, leaga na faatiaeseina i laua ma le Palemene ina ua faamaonia e le Taitai Komiti ma le Komiti sa o latou suesuega faa-Palemene tulaga e pei ona i ai o laua faaleniga, ia, faatiaeseina mo le 2 tausaga. Ae o le taeao liugalua lenei na fofoga ai Samoa potopoto i lau tapuaiga, aemaise o sui mamalu o le Palemene o le ta atunuu ma e na auai i le finagalo malamalama o lana Afioga i le Fofoga Fetalai, ua talia aloaia ai le faaiuga a le Faamasinoga a le ta atunuu. Ae aua ne i galo Samoa i le mataupu e pei ona i ai. O lo o tu pea le loma. Ioe. Ua maea fofogaina foi e lana Afioga i le Fofoga Fetalai lona toe apiliina o tulaga e pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga i le mataupu lava lenei i sui nei e toalua Samoa, ia i tulaga e pei ona i ai lo laua faatiaeseina mai upufai o le ta atunuu. Aso 22, le masina fou o Novema, le masina 11, 2023 Samoa, lea ua manino auofala. O le aso lea, ia, o le a faapea ona fofogaina ai lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma i laua i le Faamasinoga lava a le ta atunuu Samoa i le tulaga e pei ona toe apiliina ai le faaiuga a le Faamasino Maualuga o Samoa. Le tafatolu o le tatou, e le fevaai, feaiai, aai i latou i tulaga, aua lava le tausiga ma le folauga o Samoa i ona tulaga mamalu. Ae i le mataupu i le matau ma le tilotilo o le taumulimuli i Samoa, ua fesopoai ma ua sopoloa ia tulaga ua le gata o le Fofoga Fetalai ma le Maota Fono o Samoa, o lana Afioga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga a le tatou, ae a lea ituvai i tulaga e pei ona tulai mai ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. O itu ia e ao ona tatou talia ai lupe o mau, ia, i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai i le mataupu e ese le taua. Leaga e taua. Ioe. Ae ona o lea ou te i ai i totonu o le maota gasegase i tulaga e pei ona i ai le sailiga, o le mafuaaga lena o le a le tele ai se faamatalaga i le mataupu lenei i le taulimuli i faamaumauga. Ioe. Tau lava ina faailo tulaga e pei ona i ai le taeao lenei, ia aua le tapuai faafogafoga ma le sila mai mua, a oe le atunuu e pele ia Papalii le tamapaua ae le polago. Ioe. O le a se i papai se faamatalaga a le ta polokalame Samoa i tulaga o se mataupu sa ou nofo ma au. Mai lava i lena vaiaso sa seia oo mai i le taeao ligolua lenei e le o aveesea i lagona ma mafaufauga ma lau toe tilotilo i au faamaumauga ona o mea sa tulai mai i le ta atunuu o Samoa. A o le taumafai atu o ni palagi po o ni tagata papae e latou te sufiina le tofa, le moe, le faautautaga i taitai o le ta atunuu Samoa i tulaga ua latou moli tai atu ai ni o latou lagona e agai i le laau faasaina i totonu o le ta atunuu le maluaga. Sa ou nofo ma ou mafaufau i ai Samoa i tulaga o le momoliga o le feau a nei tagata papae i totonu o le ta atunuu. A, na latou taumafai e faailoa ai le tulaga o le laau lenei Samoa e aoga lea e foia ai ma togafitia ai tulaga o faamai le pipisi o lo o faapena ona aafia ai ma maua ai o tatou tagata. O ai lenei palagi palagi fou? O le fesili lena Papalii le tamapaua ae le pola. Tulou lau faafogafoga Samoa. O ai lenei palagi palagi fulu ua ia taumafai ai e momoli lea feau e le logo malie ia te au lenei le tamapaua ae le pola, leaga o se mataupu ou te tautalagia ma molitai ai sou lagona i le tele o ta feiloaiga ma le tufono ma le tuualaga a Papalii. E le fou le mataupu lenei Samoa. Ioe, upu tautino. Na i ai nisi o Vaega Faaupufai na o latou tulai mai ma o latou taumafai Samoa e molitai le latou mau lenei. O se mea valea. Upu tautino lena a le tamapaua ae le pola. O le a le mea lea e tupu i Samoa? Ua tele mea ogaoga e tulai mai. Tele mataupu e tou te le fia faafofoga ma ou faalogologo i ai Samoa e i le matautia o fualaau faasaina i totonu o Samoa. A lenei ua atu nei sole. Ioe. Taumafai so latou mau. Samoa o le upu tautino. Na o tatou vevesi i le 10% o tinā ma tamaitai i tulaga e pei ona pesia ai upufai o le ta atunuu, taumafai e le aupapae. Ioe, ona o le taumafai mai a palagi. O le fesili lena Papalii i le tamapaua ae le pologa, tulou ai lau faafogafoga sa. O ai ea nei palagi palali-fulu e o atu e tau faavalea i le tatou atunuu? Ioe. Na ou fesiligia se tasi o fomai i totonu o le maota gasegase nei i tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei, na ata ma soisoi. Pau lava lea, ata, soisoi. E le i ai sona lagona faaalia, pau o lana tuumumusu, e ao ona beware, e ao ona tatou faaeteete i le anoanoai o tulaga e pei ona taumafai mai ai tagata, e le o i ai so latou tomai faasaienitisi, faafomai, e latou te momoliina ai ni tulaga o ni togafitiga, ni faatinoga o ni vailaau, o ni fualaau, ia i tulaga e pei ona i ai laau o le laueleele ma le laufanua. E ese le manaia o le tali. Ia. Mea la Samoa ua ou manatu se i momoli le mau, ae o le agaga faamalo ma le agaga faafetai i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva o le ta atunuu ina ua ou faitau i lana tali ina ua fesiligia e le nusipepa e tasi i totonu o le ta atunuu, le Samoa Observer Samoa, i le mataupu lenei. Tautino ai le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. E le tupu lena mea i totonu o Samoa. Ioe, e le oo i ai se lagona o le ta faigamalo. Lea, o lape ia. Lea tatou te tausailia le auaiesa. Ioe, au i latou o lo o faatumutumu i ai le matautia o le afi ma le malaia. A la toe atu foi lenei aupaka tulou le faafofoga a Samoa i lenei taeao liuga. Ia, ioe, ia le au tau faavalea lenei. Ua tatau ona tahao uma i fafo i latou nei. Mai lo ta atunuu pele o Samoa i tulaga e pei ona i ai o latou lagona ma o latou mafaufauga. E pala, e palagi palalifu. Ia, ua sao ai le pese a Faanana. Saga pipisi i nei palagi. Tumu outou i tau faavalea. E le valea Samoa. I le mataupu Samoa i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai aemaise o lau tapuai faafofoga o lo o laualuga ai lo ta atunuu i le taeao liugalua lenei soa ma sola. Taupulepule e faaoo le maliu i Minisita o le Kapeneta. E foliga mai Samoa i le mataupu e le itiiti. Ioe. Tulaga e pei ona i ai le mataupu ua agiga ma ua laualuga pea i talanoaga i le taeao liugalua lenei. Ae se i molimoli lava le agaga o le faamalo ma le faafetai i lana Afioga i le Tamaitai Loia Sili o le ta atunuu aemaise foi o le Ofisa o le Loia Sili ma nisi o leoleo. Sa ave i ai le faatuatuaga a le Afioga i le Tamaitai Loia Sili Samoa ina ia toe sailiili molimau uma. Leaga o le upu tautino ua leai se faila o tuua. Ioe. Upu tautino lena i tulaga e pei ona i ai tulaga i le matautia o aga ma uiga o i latou o faatumutumuga. Ua le gata o taitai o le ta atunuu Samoa, ae o le Matagaluega o lo o latou limaluaina le Tulafono, le puipuiga lena, le saogalemu o Samoa. Ua taulimaina e lana Afioga i le Loia Sili o le ta atunuu le atoaga o le sailiiliga ma toe faamaumauga o le faila o ituau na amatamea i le mataupu mulimuli ane. Ia, o lena ua silafia e Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ia, ua oo lava ina i ai ma le taupulepulega e faaoo le maliu ma le oti i nisi o taitai o le tatou. Ae o le mea i le matauina ma le tuumusu o toeaiina ma loomatutua ia papalii ma ofu atu ae toe kiki mai au e fafo i puluku fai mai, Sale, o ai na fai atu e te sau? Ioe, o le mea malie lena. Ou te tofu atu i totonu o le a se i feiloai foi ma le tapuaiga a Pulou. Sole, ae pole au e toeaiina ma loo matua. O okigia. O ai na fai atu e sau lou po gaua, o lea na fai atu e te alu e momoli le mau. Tuualaga ma tufono aua le tapuaiga a Samoa potopoto. Ko fai atu se malilie ia ua, ioe, ua pau lava ua oo mai i lou taimi e tatau ona ou sau seia o tatou feiloai. Kau mai fafo. Alu, alu, sole. A pologa ae le tapuaiga sole matou te alalaga ia Ieova o au. Auā ia maua lou malosi ia toe foi e tautua le Atua. E se mea le tau ona e augata. Le mataupu lea Samoa. Le mataupu lea e ao ona tulituli aupuina. Ona i ai ma nisi sa faipule i totonu o le Maota Fono o Samoa i le paeaiga ua mavae atu Samoa, e i ai totonu o le au taupulepule lea ma lo latou taitai. E faaoo le maliu ma le oti i nisi o Minisita o le Kapeneta o le tatou. Wow. E oo i ai mulimuli mai lau faafogafogaaga oe Samoa le atunuu pele. Ona o tulaga e pei ona i ai le Maota nei ma ona tapu. Ae pei lava ona ou fai atu Samoa, na toe kiki mai au e toaiga i fafo ma ako mai au i fafo ma fai mai, Toga, tulou lau faafofogafoga. Ah, ioe. Alu e momoli le mau ma ia faamatala mea uma. E ese le taua i le tapuaiga a Pulotu. Oe Samoa potopoto. Le auga lea o aute. Le autū foi lea o lagona ma le lauga faatamapua i le taeao lenei Samoa. Ua le manofo ai Papalii. Ae ao ona ou molimoli atu le agaga o le faafetai, le agaga o le faamalo i la outou tatalo Samoa. Ua pai mai i le tino o le faatauvaa, le agaga, le loto, le mana o a outou tatalo. Foi le viiga o le Atua o Samoa. Faafetai, faafetai tele Samoa. E ui i so'u tulivae ma tuualaga i le lagi Samoa e, pe afai o lea lona finagalo, ae ua ou ioe i le taeao liugalua lenei i le tatalo faatauanau a lau tapuaiga, oe Samoa le atunuu e pele ia te au. Le agaga lea o le faamalo, le faafetai e fia molimolitai atu i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa Samoa. Ae a le tapuaiga a Pulotu? Talofa e. Talofa e i le tuumumusu. Latou te eneene pea. E latou te fagufagu pea. E latou te faamalosiau pea e ala i le tuumumusu. Samoa o le upu tokino ua tali Ieova. Ua faafofoga le lagi iā outou talosaga. Upu tautino. Ma ou sau e koe o maho la koa lou fatu. Ioe. O lau sailiga manu lena. Ina ua faateia au i lena aso lulu o le vaiaso na se i mavae atu nei, ina ua logoa le faatauvaa o le au Papalii, o lo o manaomia vave oe e fai lau faata. Ioe. Ou taunuu mai Samoa e ma faapena, ia, ona taofia ai i totonu o le maota gasegase, ia ona o tulaga ua manaomia e inisinia o le fatu. Tulou lau faafogafoga Samoa. Ae i le taeao lenei Samoa ina ua sau le asiasiga, o se tala leo malie ma tulaga e pei ona i ai Mai le Aso Lulu seia oo mai i le aso lenei ua ono ai aso i totonu o le maota gasegase lenei sa maeu le alofa o le Fai mai pomai ia te sole. O lenei e tau saili po o le a le mea lea e laina e taoto umi i i. Ioe, o lenei matou te suesue i tulaga o mea sa faapena ona faatino ai le latou saili. Po o le a tonu lava le mea lea e maua ia te oe. Ioe. O le mea lea papalii, o taeao o le a fai le tatou fono. Ae le tatau ona e nofo umi i i o le a tatau ona matou pologa e tausi oe. E leai se mea o le a matou sau pologa e tausi oe. O se tala lea o Malie e faaataata a lafoga Samoa ai. I le taeao liugalua lenei i lau sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga. Ae o le agaga lena, o le faafetai. Le faamalo i lo outou paia ma lo outou mamalu. E fai o feau tusitusia na oo mai i lou faatauvaa ma ou faitauina. O ai ea au ua e manatu ane ai? O ai ea lenei tagata faatauvaa ua manatu ane ai lau tapuaiga Samoa? O outou finagalo faaalia na pai mai ai i lou faatauvaa le manogi o fugalaau eseese o le faatoaga. Faafetai, faafetai tele. Ua ou manavaina. Ua ou manavaina outou finagalo o se kuka manogi, o le sasala o ni fugalaau manogi ia te au Samoa, ona o lau faatofalaiga. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ae pei lava ona ou talatala le amiotonu i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le taeao lenei. E ese lea ituaiga news na sau ia te au. Ese lea ituaiga tala leo malie ina ua oo mai ia alii e fomai e toaono ma latou faamatalaina le tulaga e pei ona i ai a latou sailiiliga i le mafuaaga o le oo mai i totonu o maota gasegase. E le talitonu. Ioe. E le talitonu i latou ia i tulaga e pei ona i ai ia le mataupu i le taeao nei. Ioe. Pau o le mea ua ou iloa i, sole, oka, e fai o le la lelei o kegi fomai a o le au tausimai. Le faamaoni, si o latou laufofoga fiafia. What a beautiful sense. What a beautiful. Taimi uma. Ana o Samoa. Samoa o le upu tautino. Ana o Samoa. I'm gone. E fiu le tapuaiga pulou. Sa le alu i fafo. Kou malilie ia. Ua fau, ua fai ai lau alii ia le mea vale. Le agaga lea o le faamalo, o le faafetai. E molimoli atu i le taele o lou faatauvaa, i lau tapuaiga Samoa lou atunuu pele. Faafetai la outou tatalo. Faafetai la outou faamalosiau. Faafetai i feau tusitusia na oo mai ia Papalii Ligi, lenei le auauna faatauvaa. Ua malie o malie sao. O le upu tautino a Samoa, e le faagata. Ou te le pale ai pe ou te sei ai, pe ou te ulaina. E le o lea. O le a matuai teu lelei i le va o lou fatu ma lou māmā. Le taua Samoa o lau tatalo mo le auauna faatauvaa. E le faagaloina le agaga o le faafetai faamalo i ou aiga. Tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua. Nai ou aiga i Samoa, Aotearoa, Ausetalia, po o fea lava le tafa o le kelope o lo o faapena ona aitaumalele ai ia, i tulaga e pei ona oo mai ai le faamalosiau ia Papalii. Viia le Atua o Sapaota, faafetai, faafetai tele. Ia, upu tautino, ia, o lo o sisila le lagi. Tulaga e pei ona i ai le valaauina o le faatauvaa. Uo mai masani, faafetai. Ae faapito au gafa le faafetai o Papalii i si ona toalua ma si au fanau. A, o aso nei e iloa ai. E iloa ai tinā lelei, e iloa ai le fanau. E ao ina tulai mai faaletonu i totonu o aiga, faapena ona le atoa ai le saofaiga, ia, ona o tulaga o mai o le tino ma faalavelave tutupu. Momoli ai lau faamalo le faafetai ia te oe si ou toalua. Ia. Taimi uma. O lau tausi, o lau faamalosiau, o lau tuumumusu, o lau faamafanafanaga ia Papalii Fioivaa Taulamoelua. Faafetai. Faafetai, faafetai tele. Ia Samoa e lou atunuu pele. Ona o tulaga lava e pei ona i ai lenei taeao i le gua ma le taimi totonu o le maota gasegase nei, ua ou manatu, ia, se i e silasila mai ma e maimoa mai, ia, i tulaga e pei ona i ai le taumafai pea o Papalii i lea vaiaso ma lea vaiaso, i ta mafutaga ma ta feiloaiga i galugalu o le ea. Ae i ai le ioega ma le talitonuga atoatoa o le faatauvaa ma le auauna mo oe Samoa le atunuu. A, e o pe o taeao fai mai loa lau lima, sau loa ina, ioe, sau loa ina. Ona a lea, ona ou tulai lea ma ave lou moega. Ua ou malolo ina ua talia e le Atua o Sapaota le tatalo a oe Samoa, le tapuaiga a Pulotu, le tatalo a nai ou aiga ma tulivae o Papalii, le tamapaua ae le polago. Fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga i le taeao lenei. O outou tatalo ma ou tulivae, le tapuaiga a Pulotu ua talia e le faafofogaaga a le Atua o Samoa, le Atua o Isaraelu, le Atua o Sapaota. O le a tatou e feiloai Samoa i se isi taeao. Ae mai le taimi nei lou atunuu pele, a tau ina ia mana le tapuaiga, mana lau faafogafogaaga, ma ia i ai le manuia o le Atua. Mai lava i mauga tetele se o lava i se pito itiiti o le autilifu. A taitai faale-atunuu, taitai o le Malo, le tapuaiga ma taitai le aufaigaluega totofi a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea tovine i Samoa. Le malosi o le nuu, alii ma tamaitai o lo o galulue ma fitaituga i so o se tofiga ma so o se tiute i le aso lenei. Faamanuia le Atua o Samoa. Fanau i aoaoga, sailiga manuia i le poto, ia i ai le manuia o le Atua. Lo'u au aiga e le faagaloina oe. Upu tautino. E le faagaloina oe e le au aiga o le Tamapaua ae le Polago. Totonu o Aotearoa, Niu Sila lenei, Ausetalia, Amerika, po o fea lava se matavao o le kelope nei o lo o faapena ona e maua ma e faafogafoga ai i le polokalame a Papalii le Tamapaua ae le Polago. Outou aao, o la outou faamanuia, faamanuia le Atua i la outou tapuaiga ma la outou faafogafoga, ia ona o tulaga e pei ona i ai. ta polokalame e faifaipea. Ola la outou auauna lenei. Papalii Fio i Vaa Taula ma le lua le Tamapaua ae le polago Samoa. A o le a ta feiloai ma tele nisi mea o le a ou tautuaina ai oe i lau tapuaiga i ni aso muamua mai. Soifua, manuia oe Samoa. Ah.